Salut! Dans cette vidéo, je vous propose de pouvoir, avec quelques positions assez simples, vous débrouiller sur n'importe quelle grille de jazz. Grâce à ces shell voicing, vous allez pouvoir également créer vos premiers walking bass, ainsi que de très beaux accords enrichis. On voit ça tout de suite, c'est parti. Les shell voicing sont des accords à 4 sons dont on a retiré la quinte. Note pas très importante dès l'instant où elle n'est pas altérée. Donc pour un Do majeur 7, on aura le Do, la fondamentale, le Mi, la tierce majeure, on saute la quinte et on arrive aussi la septième majeure. À partir de là, il est très facile de déduire les autres accords. Pour un Do 7, il suffira donc d'abaisser la septième. Donc le Si devient un Si bémol. On a donc un Do 7. En abaissant la tierce, le Mi, pour avoir un Mi bémol, on aura un Do mineur 7. Et on peut également aller jusqu'à un accord diminué, qui a donc une tonique, une tierce mineure et une septième diminuée. Voici un Do diminué. Évidemment, ces positions sont transposables dans tous les tons. Ici, on a la fondamentale sur la corde de La, mais on peut également les retrouver avec la fondamentale corde de Mi grave. On pourrait juste les transposer une corde au-dessus, comme ça pour un Do majeur 7. Mais cela donne un accord trop grave. On va donc la plupart du temps basculer le Mi à l'octave supérieure, donnant cette position. Pour un Do majeur 7. Pour un Do 7, celle-ci. Pour un Do mineur 7, celle-ci. Et pour un Do diminué, voici les principaux shell voicing qui vont vous permettre de jouer à peu près n'importe quelle grille de jazz en jouant l'essentiel de l'harmonie. Notez que si vous croisez un accord mineur 7 quinte bémol, vous pouvez toujours jouer le shell voicing correspondant à l'accord mineur 7. Puisqu'il n'y a pas de quinte, il peut marcher pour les deux. Voici ce que cela donne sur un Anatole en Do majeur. En plus d'être assez simples et de bien sonner, ces positions sont parfaites pour créer des accompagnements en walking bass. En effet, ces positions, on leur note uniquement sur les deux cordes centrales et les deux cordes graves sont libres pour la fondamentale et une ligne de basse. Notez que les deux aigus restent libres pour éventuellement jouer une mélodie. Reprenons l'Anatole de tout à l'heure. Cette fois, je vais rajouter une note d'approche chromatique, un demi-ton au-dessus ou en dessous de la fondamentale suivante, afin de créer une ligne de basse en plus des accords. Notez que je vais les placer de différentes façons, soit jouer sur le temps, soit sur le contretemps du premier temps, soit sur les deux, afin de renforcer l'impression de deux instruments qui jouent simultanément. Ici, c'est un walking bass assez simple. Je développerai le sujet plus longuement dans une autre vidéo. Ces shell voicing peuvent servir également de base pour trouver de beaux accords enrichis très utilisés en jazz. Le fait d'avoir enlevé la quinte laisse des cordes disponibles pour ces enrichissements. Reprenons notre Do majeur 7, fondamentale corde de La. On va pouvoir rajouter une neuvième, le Ré, ou éventuellement une onzième augmentée en plus aussi, pour donner une couleur lydienne. Fondamentale corde de Mi, on aura cette fois la 13e, assez facile d'accès, le La. On peut éventuellement rajouter encore en plus la 9e, un peu plus délicat. Éventuellement la 11e augmentée, toujours pour une couleur lydienne. Pour les accords mineurs 7, même principe. On va pouvoir rajouter aussi le Ré, la 9e, éventuellement une 11e encore en plus. Fondamentale corde de Mi, la 13e, pareil, le La, ou éventuellement la 9e en plus aussi, ou une 11e. Pour les accords de 7e de dominante, toujours la 9e. On peut l'altérer également, ce qui se fait souvent en jazz, quand cet accord résout sur son premier degré, dans le cadre d'une cadence parfaite par exemple. Donc on va pouvoir mettre un Ré bémol, une 9e bémol ou un Ré dièse, la 9e augmentée, l'accord préféré de Jimi Hendrix. 9e augmentée, 13e bémol, voilà, on a
pas mal de combinaisons possibles avec les altérations. Fondamentale corde de mi, on aura la 13e toujours, le La, que l'on peut aussi altérer en La bémol, en rajoutant également éventuellement une 9e bémol ou un accord de 11e augmenté. Voici les principaux accords enrichis issus de ces shell voicing, très utilisés en jazz, mais pas seulement. Voici un exemple, toujours sur l'anatole de Do majeur, avec ces accords enrichis. Soyez toujours très attentif à votre voice leading, votre conduite des voix en français, c'est-à-dire comment chaque note de l'accord va s'enchaîner et s'accorder avec chaque note de l'accord suivant. Pour résumer, efforcez-vous de trouver la position de l'accord suivant la plus proche de celle où vous êtes actuellement et portez une attention particulière à la mélodie que forme l'enchaînement des notes aiguës de chacun des accords. Dans le dernier exemple, j'effectue une descente chromatique où la voix 1, la voix la plus aiguë, descend à chaque fois d'un demi-ton. Et voilà, ce cours est terminé, j'espère qu'il vous a plu. Si c'est le cas, n'hésitez pas à vous abonner, à me laisser un commentaire si vous avez des questions, et on se voit dans une prochaine vidéo. Salut!